Bono refer khai rohorwi tongo. Bo diklo bo omo hai gotona wngkha sir. Tabuk oro thangwi Tarapodo bai Don Bosco kwcharogo omo hai wngkha. Kung gari thutaya bo se. Gari thutaya. Buphang achomsa nangwi mokolo nangmani. Acha. Hwnkhe bono khe tabuk IGM hospital o. IGM ya, AGMC. AGMC. Okay. Hambai. Tini. Chini tini oro mass gathering tongmani, bubagrani program. Nogo kiphil thangphuru bo gari o tai achomsa bini o buphang rok nangwi mokolo kisa wngkha, dukhu mankha. Abono chwng naina phaimani. Hwnkhe oro to motamuti ekta wngkha khaikha, primary ekta treatment khaikha. Hwnkhe bini teibo kahamni bagwi tabuk IGM o rohornai, je mokol nangjaknai bobo sao je ang mokol direct nangya, mokol tola nangkha hinwi. Amo bagwi no tabuk IGM o rohoi tongo bono. Hwnkhe je mansak chwngbo thangwi IGM o thangwi bono teisa naiphinai. Bo bini mung tamo rok na sir? Narayan Debbarma, bini to Hirapur bisini. Hirapur bisini na. Narayan oko Debbarma. Narayan Debbarma. Asko nangya, wara nangya. IGM o talangkha de, IGM o talangkha de. Tabuk IGM o talangkha. Sabthani logi. Ang ga mokol nangkha ni, khub wan mata.